Шамил Лакоба имемориалтә ӷәы аартын иара акыр шықәса дахьынхоз аҩнаҿы. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Шамил Лакоба дыргәаладыршәо иазгәарҭеит иара ажәлар инапы ианырҵоз аус еснагь ҭакԥхықәрала дшазнеиуаз. Шамиль Николаевич ара хәыҷқәак дырзымдыруазаргьы, ҳара аиҳабыра иҟоу даара ибзианы даадыруан. Даара ирацәаны аҳәынҭқарраҿы аус иухьан. Сара излаздыруала, абри ақырҭқәа инырхааназ аамҭа, Нестор Лакоба иаамышьҭахь иԥсуаз аҳәынҭқарра апрокурорс иҟарҵаз Шамиль Николаевич. Усҟан ихыҵуан 30 шықәса. Ииҳәоз ҳәан, иажәа ӷәӷәан, илаԥшгьы бзианы иԥшуан, ауаҩы дибон, игәы иҭоу, ихы иҭоу. Шамил Лакоба дреиуан 60-тәи ашықәсқәа раан еиҵагылаз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа ҿарацәа. Шамил Никәала-иԥа диит абҵара 19, 1937 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Москватәи аҳәынҭқарратә университет даналга дгьежьит иԥсадгьыл ахь. Иара Аԥснытәи АССР апрокурорс аус иуан 1958 шықәса инаркны 1962 шықәсанӡа, 74, 78 шықәсқәа рзы ҳтәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа дахантәаҩын. Аус иухьан Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум амаӡаныҟәгаҩс, иара убас аиустициа министрс. Шамил Никәа-иԥа сара даныздыруаз усҟан аиустициа министрс дыҟан. Сара исыдырҵеит акультура усқәа напхгара рзу ҳәа, аха узызҵаауаз усҟан ишырацәазгьы, Шамил Никәа-иԥа ҳарҭ аминистрцәа, аԥсуа жәлақәа змаз, ҳаиҳабҵас иара ҳиазҵаауан, иара иҟны ҳнеиуан, избанзар аԥсҭазаара аԥышәа даара ирацәаны иман. Иаԥсуара, ипатриотизм аганаҿ ишьҭеимҵеит, хәыҷык ихьанҭоу аусқәа ҳанаарыдгыла. Аԥсуа жәлар рҭоурых ианылаз еицырдыруа Лыхнытәи ааԥхьара инапы анаҵаҩы инаркны, Шамил Лакоба данылоит Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥара амҩа. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә аҿы ирылацәажәеит Шамил Лакоба иусура азнеишьа инаҷыдангьы илаз ауаҩратә ҟазшьақәа. Шамил Николаевич амаҵурақәа ныҟәигон ҳакәӡам иахьа иӡбахә шаҳҳәо. Специалистк иаҳасабала дыӷәӷәан, уаҩык иаҳасабала ԥсыуа хаҵан, зегь рыла иманшәалаз, ҭаацәала еиҿкааз, уаҩык иаҳасабала ашәарыцара бзиа ибон, ишәақьи уи иақәнагаз арамаругақәеи рыла деиқәшәан, чеиџьыка уаҩын. Шамил Лакоба изныкымкәа иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырххьан, иара ианашьан аорденқәа, хыԥхьаӡара рацәала амедалқәа. Шамил Никәала-иԥа иԥсҭазаара далҵит цәыббра 21, 1997 шықәсазы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.